Былчыҥнаахтар, быһыйдар, бастыҥнаахай бөҕөстөр эт-хаан эрчиһэр, күүс-уох тургутуһар, күөнэх оргуйарын курдук күөн көрсөр, көөчүктэһэ оонньуур күрэхтээх түһүлгэлэрэ үгэс курдук ыҥырсыылаах ыһыахтарга буолара. Өркөннөөхө өйүнэн мындырдаан, муҥутуур модун күүһү муоһалаан, кэлэр кэскили түстүүр ыһыахха хапсаҕай күрэҕэр аан дойду таһымыгар тахсыбыт бэтэрээн спортсмен күлүмэх күүһүнэн Мындыр өйүнэн сымса туттунуутунан араас таһымнаах күрэхтэргэ күөн күрэстэргэ, түөрэхтээх түһүлгэлэргэ тэгил сиртэн тэҥнээҕин булбатах саха саатына Юрий Степанович Андреев аатыгар ыытыллар. Көрсүөҕүҥ! Быйылгы удьуор утумнаах дойду сурахтаах. Барҕарар маанылаах ыһыаҕар күүстээхтэр быйда сымсалар, тоҕуоруспут түөрэхтээх түһүлгэлэригэр аар саарга аатырбыт саха бөҕөһүн Российскай Федерация спорка сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһайына Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, СССР РСФСР уонна Саха СССР спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэрин төрдөн икки төгүллээх кыайыылааҕа, ол иһигэр көҥүл тустууга 14 төгүллээх чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга 10 төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыччаттарга РСФСР чөмпүйүөнэ, СССР физкультурнай вузтарын спартакиадатын иккис призера, Москва куоракка икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Бүтүн Союзтааҕы турнирдар үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дальнай Восток уонна Сибирь биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, маастардар ортолоругар ыйааһыҥҥа аан дойду чөмпүйүөнэ, Үрбэһис үйэ икки төгүллээх лауреата, Ньурба оройуонун Ньурба куоратын уонна Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ньурба Ньургунун Юрий Степанович Андреевы. Ар саргаатырбыт Юрий Степанович Андреевы уруйдуу айхаллыы көрсөҕүн! Дьэ тыл этэригэр көрдөһүөҕүҥ Ньурба Ньургунуттан Юрий Степанович Андреевтан. Этэн этэн. Этэҕин? Чугас дуо? Көрбүтэх өттүбүттэн буоллар улахан тэрээһиннээх эҥин тустуу олорох. Тэбин улаханнык атаахтаабатах киһибин. Тустууга даҕаны, туохха даҕаны, олоххор даҕаны. Ол баран бүгүн көстүбүккүтүгэр наһаа үөрдүм. Наһаа олох дьоллооҕунан аҕынным. Ааҕынным бэйэбин. Итини этэн туран тустар уолаттарга барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарар. Бары олох кимтэн даҕаны охтортон кыһаллымаҥ. Ата кыһаллыахха онон баран киһи тустар дьонун кытта тустуохтаах диэн толкуйдуохтаахпыт. Ону этэн туран өссө төгүл бэйэҕитигэр уонна оҕолоргутугар, ыччаттаргытыгар дьолоҕоргутугар. Эҕэрдэ тыл барар Бордоҥ нэһилиэгин баһылыгар Леонид Владимирович Рушкановка. Үтүө Бастабылаах Бордоҥ олохтоохторо, дьоһун маанылдьыттар, тапталлаах Борис Иванович бастатан туран эһигини барыгытын бу өр сылларга кэтэспит Ньурба оройуонугар үрүҥ тунах ыһыахпыт аһыллыбытынан Бордоҥ нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан уруй-айхал буоллун! Уонна бүгүҥҥү мантаах күҥҥэ бу биһиги эбэтбит дойдулаахпытыгар бойбутугар Юрий Степановичка маннык улахан чиэс биэрэн, буолта биэрэн, кини аатынан бу маннык улахан оруйуммут ыһыаҕар, именно кэтэһиилээх оруйуммут ыһыаҕар кини аатынан маннык хапсаҕай тэриллибит олуһун диэн долгуйан үөрэн турабыт. Уонна түгэнинэн туһанаммыт Юрий Степановичка бу орто дойдуга биирдэ бэриллэр олоххо төрөөн-үөскээн, киһи-хара буолан, эт буолсаскын томточчу туолбуккунан эмиэ ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Ийэ тураммын Руслан Астатайга уонна бүгүҥҥү күн көрөөччүлэргэр, кыттааччыларгар баргытыгар дьоллоох олоҕу, олоххутугар табыллыыны, таҥах, доруобуйаны баҕарабын уонна илэн тураммын Юрий Степановичка дойдутун аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын үчүгэй тыллардаах эҕэрдэ сурукпун уонна киччигэй сэмэй эҕэрдэтин туттарарбын көҥүлэ. Юрий Андреевич Степановы Юрий Степанович Андреевы Сибитлэҕэ кэлэн биэриэҕиҥ. Эҕэрдэ тылбарар Ньурба оройуонун спорт управлениетын салайааччытыгар Роберт Александрович Алексеевка. Үтүө ыалдьыттар, спорту бастатан туран бүгүн бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Юрий Степанович Хеттон хааһын туолбутунан бу бүгүҥҥү күрэхпит юбилейнай сааһынан кини чэрчитинэн ыытыллар буолла хапсаайбыт. Ол курдук ата Юрий Степанович хааһын туолбутунан Ньурба спорт управление ааттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Леонид Владимирович Эпидемия өр сылларга ыһыахпытын кэтэстибит. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ спортпут үөрүүнү аҕаллын, дьолу аҕаллын, доруобуйаны аҕаллын диэн тураммын Юрий Степановичка кыра сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн. Дьэрэ салгыы ырыанан эҕэрдэлиир Александр Ананьев бастыҥ бөҕөс. Удьуор утумнаах дойду сурахтаах түөрэхтээх түһүлгэтигэр бу күн устата спорт түһүлгэтигэр күүстээхтэр, быһыйдар, кыахтаах дьон мустаннар түөрэх быраҕан күөн көрсөр түһүлгэлэрэ аһылыннаҕа буоллун. Күүстээх кыахтаах доҕотторго үөрэхтээх түһүлгэлэрэ сар буоллун. Ким кыахтаах кыайдын. Бар дьонун сэҥээритин ылан аар сарга аатырдын, спорка кэскиллээх улахан суолу тэлэн албан аатырбыт улахан убайбытын. Российскай Федерация спорка сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһайына, Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Саха Республикатын физическэй культураҕа спорка үтүөлээх үлэһитэ, СССР РСФСР уонна Саха спордун маастара, Өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэрин 42 төгүллээх кыайыылааҕа, ол иһигэр көҥүл тустууга 14 төгүллээх чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга 10 төгүллээх абсолютнай чемпиона, ыччаттан СФСР чөмпүйүөнэ, СССР физкультурнай вузтарын спартакиадатын иккис призера, Москва куорат икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Бүтүн Союзтааҕы турнирдар үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дальнай Восток уонна Сибиир биэс төгүллээх чөмпүйүөнүн маастардар ортолоругар ыарахан ааҥҥа аан дойдуга аан дойду чөмпүйүөнэ, Үүрбэһис үйэ икки төгүллээх лауреата, Ньурба оройуона уонна Ньурба куоратын уонна Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Юрий Степанович Андреев туйаҕын хатардыҥ. Дьэ уонна бу күрэххэ ким кыахтаах, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Дьэ уонна там билиҥҥи бүгүҥҥү күрэхпит главный судьятыгар тылы биэрэбит. Көҥүл тустууга Российской Федерация спортун маастарыгар Андрей Валерьевич Иннокентьевка. Убаастабыллаах убайбыт Юрий Степанович, убаастабыллаах Ньурбабыт улууһун олохтоохторо, бу үтүө кэрэ бэлиэ күн үүммүтүнэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ону тобу биир убайбыт аатынан улахан күрэх буола турарыттан бары үөрэбит, көтөбүт. Юрий Степанович Бу кэннигэр турар бөҕөстөр бары эйигин улаастан кэлэн күрэххэ кытта кэллилэр. Ол быыһыгар АХР абсолютнай чемпионнара бааллар. АХР хас да төгүллээх чемпионнара, АХР маастардара, көҥүл тустуу Российской Федерация маастардара бааллар. Ол курдук өссө төгүл ис сүрэхпиттэн эйигин эҕэрдэлээн тураммын этиэм этэ күрэхтэһии арыллыбытынан барыгытын итинник истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна билигин күрэхпитин саҕалыыбыт. Күрэхпит комментатора көрдүгэр. Үтүө күнүнэн ыалдьытымсах Ньурба иһин олохтоохторо! Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Эһигиннигитигэр көрдүгэн, саҕаланар көрдүгэн! Бүгүҥҥү Саха Британията хапсаайка Саха сиригэр саамай элбэх Аар Дарханы абсолютнай чемпионитан таһаарбыт өҥ уоттаах Кыах Ньурба бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыаҕа Саха бухатыыра Юрий Степанович Андреевка ананна. Юрий диэн былыргы грек омуктар ааттара тылбааһа земледелец диэн. Ол аата саха дьонун курдук хири хоруйан, хиртэн үүннэрэн, хиртэн күүс ылан, хиртэн күүрэн уоҕаран таххан киэҥ нэлэмэн Российскай Федерацияттан аан маҥнайгынан аан ийэ дойду ветераннарыгар 94 сыллаахха Италия судаарыстыбатын киин куората Римҥэ аан дойду чемпионун аатырылбыт биһиги Дьууруйбут бу турар көрөн кэбиһиҥ. Дьууруй диэн аат аан дойдунан тарҕаммыта. Нууччалар уонна Россия дьонноро ол ааты үрдүктүк туталлара. Ол курдук Москваны төрүттээбит Дьууруй Долгорукай, Улуу Кыайыны уһансыбыт, туох кыайыны хотууну барытын радионан биллэрбит Юрий Левитан. Хамнаах куйаарыгар аан бастаан болҕойутан таххыбыт Юрий Гагарин. Ыарахан ыйааһыҥҥа аатырбыт американецтары кыайталаан ыстаангаҕа аан бастаан чемпионнээбит Юрий Власов. Советскай Союз саамай тапталлаах артыыһа Юрий Никулин. Уоннаттан биһиги уолбут эппитин курдук Россия судаарыстыбатыттан аан маҥнайгыннары аан ийэ дойду ветеран маастардарын ыарахан ыйааһыҥҥа чемпиона Юрий Андреев. Ол да иһин кини ити бүгүн элбэх ааттаах чыыныттан хааныттан биир эрэ бэлиэни анньынан турар. Ити биһи бука бары аны кыһын ахсынньы 30 күнүгэр төрүттэммитэ 100 сааһын бэлиэтиэхтээх муҥутуур 15 союзнай республикатаах Советский Союз спортун маастара диэн бэлиэтин ол туоруйбут сүрэҕин үрдүнэн көллөннүү түөһүгэр анньынан туруорар махтанан ытыспыты таһынан биэриэххэйиҥ. Биир дьуурайбыт тоҕус томтордоох Чурапчыга аатырбыт Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ. Кинини олох булан, талан, алтыанаҕа сыллаахха Манчаары Баһылай уолаттарга чемпионатын кытта илдьэ барбыта. Оччолорго биһиги Дьуурабыт боксаҕа республика чемпионата. Кини боксанна барыахтаах этэ. Ону бу Дмитрий Коркин таба көрөн Чурапчыга дьон улуу түстүүк оҥорон туох баар ситиһиилэрэ олонноһуллан тураллар, туох баар ситиһиилэрин билигин аҕай кэпсээтилэр. Өссө да эһиэхэ тустуулар кэмнэригэр сырдатыаҕым. Пожалуйста, Юрий Степанович, эн үттүгэ буолаттар кытта кэллилэр. Олорунан кэбиһэргэ көрдөһүбүт. Бүгүн улахан түһүлгэни биһи дьууруйбут төрөөбүт-үөскээбит күүһүн иҥэриммит Ньурба улууһун олохтоохторун ааттарыттан Ньурба улууһун дьаһалтата тэрийэр. Хеккон килэҕэ диэри чемпионнээбит уолаттартан саамай муҥутуур күүстээх буолбут уол омук 180 куонайда матаһыыкылынан наҕараадаланыаҕа. Юрий Андреев тустубут ыарахан ыйааһыныгар хаамай муҥутуур күүстээххэ эмиэ улуус дьаһалтатын аатыттан 300 тыһыынча хаччы туттарыллыаҕа. Эйиэхэнэн ол Дьурба улууһун бары олохтоохторо уолларыгар хеттон сааһынан бэлэхтээ буолар. Махтал буолуохтун Юрий Степанович Андреевка. Дьахаран кэлиһин кини муҥутуур үрдүк аатыгар бу республика араас муннуктарыттан уолаттар таххан бу киэргэтии буолбатах, кинилэр туста кэллилэр. Инньэ өссө биирдэ күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах ыалдьааччыларбыт, көрүҥ эрэ доҕоттоор, төрүл түүтү төркүү мутугунан төбөлөрө көстөр, биэс былас тиэкэйэ бииллээх, алта былас дарайа салыннаах, хастаабыт тии курдук харалаах, суллаабыт тии курдук сотолоох, бысталаммыт тии курдук быччаҥнаах, бөҕө баатардарбыт хааман баадаңнаһан таххыбыттарыгар бу ирэн эрэр ирэн турар сирийэбит ньиргийэргэ хому Ньурба улууһун олохтоохторугар үрүҥ тунах ыһыаҕы ыһар кыталыктаах сирин үрдүк томторо кэдэҥнииргэ дылгынна. Кинилэр обургулар сибилигин аҕай тутуһуохтарын баҕаран, тура олоро дьохсоотоотулар, киирсиэхтэрин баҕаран, эриллэ-эриллэ эбиллэҥнэстилэр. Уолаттар бытахха туралларын көрөн, ама, ханнык күүс дьахтар хайхахтаах хара быара хамсыа, нохтолоох тойон сүрэҕэ толкуйуоҕай. Дьэнньэкэрэн улахан убай Дьууруй аатыгар, эл ааккар, уолаттар туста кэлбиттэригэр барҕа махтал буолуохтун. Инникинэн Дьууруй Степановичпытын итиннэ оҕолорун олорбутун олорботун курдук баһаалыста аллараа түһэриэххэйиҥ. Ол кэмҥэ бу үллэрээ күн дьоллоох Дьокуускайга тоҥ аһатас тутардар, ириэнэх баһы тутар күүстээх уохтаах мадьынылар аан дойду төрдүс чемпионаттара түмүктэннэ. Инникинэн саха төрүт оонньуутун быһыытынан хапсаҕай кэнниттэн хому үрдүк томторго мас тардыһааччылар киирсиэхтэрэ. Мас тардыыта кэлбит мадьынылар баһаалыста бу трибуна кэннигэр эһиэхэ анаан суруйуу уонна ыйааһыннааһын бара турар. Инникинэн мадьынылар баһаалыста трибуна кэннигэр бэлиэтэ тоххон бараҥҥыт кэлэҥҥит хаманна олороргутугар хапсаҕайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьоттон билигин уолаттар ким кимниин киирсэрин көрөйдөһүөхтэрэ. Хеттон килэҕэ диэри 16-лар, Хеттонтан үөһэ Юрий Степанович Андреева ыйааһыныгар 11-дэр. Ол төгүрүк иигэ тустуохпут, биирдэ хотторбут туораан иһэр. Холобур, Хеттон килэҕэ бастакы эргииргэ 16 буолан тустан баран 8 буолан хаалыахтара. Үһүс эргииргэ 4 буолан хаалыахтара. Төрдүс эргииргэ 2 буолан хаалыахтара. Онтон бэһис эргииргэ омук матаһыыкылына иһин иккиэҕин эрэ киирсиэхтэрэ. Түөртүү мүнүүтэ хапсыһыахтара, финалга да кэлэн хапсыһыы 5 мүнүүтэ, муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыы 6 мүнүүтэ буолуоҕа. Инньэ диэн тураммыт дьэ, кимнин ким кимнии киирсэрин эрэбиэйи тардабыт. Бастакынан ыҥырабыт Бүлүү улууһуттан кэлбит Саха Республикатын уолаттааллаах Эстон километры абсолютнай чемпиона Дмитрий Устинскайы Кытай көрөн Саха Республикатын уолаттааллаах абсолютнай чемпиона алмаастаах миирнэйгэ бастакы маастар Аркадий Никифоров бириигэр республиката турнир үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Бүлүү юбилейдар ыһыаҕын абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаһаайына Хектор кэлэ ыйааһыннаахтарга Хас диэмэри Дмитрий 14 диэмэри Антон ыҥырыллар Эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара быйыл аатырбыт хапсаҕайдьыт Буучурас тирииһигэр ыытыллыбыт республика турнирын омук массыыната хаһаайына Борис Тарааһап доҕоттор. Буучурас тирииһин массыыната хаһаайына Борис Тарааһап Үөһээ Бүлүү. Уонна Борис Тарааһап Аһан баара бэйэтэ эрэнэллээх биэрбэй диэбэр. Аны биир чэккитэ үөһэ Бүлүүттэн эбии тустар Борис Тарааһап быһырыыга мин төрүттэрим Ньурбаттан төрүттээхтэр эйигин Ньурба улууһун аатыттан тустабын диэбитигэр махтанан ытыспытын таһынан биэрэхэйиҥ. Ньурба дьиикимтэтиттэр Саха Республикатын успуордун маастара, Ил дьыала министрин республикатааҕы түһүлгэтин чемпиона призера, бырааттыы аҕаланна республикатааҕы турнирдарын чемпиона Чаакап Хэмиэнэп, Сунтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын боруонса призера, спорт маастара Чаакап Сэмиэнэп. Чаакап Сэмиэнэп иккис нүөмэр. Ол да иһин Чаакап оскуолаҕа мөттөхтүк үөрэммит Эҥэрэллэри Чаппандаттан Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев барда. Афанасий Афанасьев Олимпийскай эллэри бэлэмниир училище үөрэммитэ. Онно үөрэнэ сылдьан хакаатын бөҕөһө Николай Семенович Захаров хакааччы бирииһигэр республика дэрдэрин көҥүл тустууга икки төгүллээх призера, быйылгы Буужурас бирииһин улахан дьоҥҥо боруонса призера Тохсус диэмээри. Олоҥхоһулларынан тоҕус туруйа уол диэччилэр, инникинэн Афанасий Афанасьев Ньурба Чаппандата тохсус диэмээри. Ыҥырыллары Ньурба Хорулатыттан Саха Республикатын спордун маастара, 2005 сылга 5 килоҕа республика чемпиона, 2005 сылга Манчаары Баһылай маҕаһыытынан туппут Маҕаһыла сулуугар Манчаары статуятын боруонса призера Бүөтүр Уоһутов Хорула нэһилиэгэ. Бүөтүр Уоһутов Көлөй спорт маастара, республика титуллаах призера, Манчаары статуятын призера Хорула уола уонна алтыс түөмэр. Эйэгинэн бүтэһигинэн таххар буолла. Эйэриллары Николай Давыдов Ньурба Ньургуна Николай Давыдов Ньурба Ньургуна баҕалыста кэл Уол сыынын хаанын дуо тустаан ыстаҕына өссө кэпсиэхпит. Ыҥырыллар Петр Давыдов. Эмилирай Николай Давыдов 15 нүөмэр тарданылла. Ититтигитин куткуйун эрэ. Ыҥырыллар Петр Давыдов Ньурбасан. Петр Давыдовка. Петр Давыдов олус диэбэри. Аҥараллар Хоруолаттан Айсен Тобоонов. Айсен Тобоонов Эттон кэлэлээх уол остуолтан биир күүстээхтэрэ Николай Тобоонов Ньурба Хорулата. 11 истиэбэрин. Аҥараллар Ньурбаттан Николай Сафронов. Николай Сафронов Ньурба Эрэгэй, олох үчүгэй. 13 диэлэр аан ийэ дойдуга саамай дьоллоох ыыттара 13. 13 диэлэри Николай Сапронов, Аҕырыллар Антоновкаттан Ян Васильев. Ян Васильев. Ян Васильев Антоновка Алроса компания аан бастакы кубогыны кыайылаҕа ахсыс нүөмэри Ян Васильев Агырыллар Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыта Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт Манчаары спартакиадатын 55 килэ уолаттарга үрүҥ көмүс призера Чурапчытааҕы физкультурнай институт төрдүс куурус студена Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при республикатааҕы турнир 66 киһиттэн абсолютнай чемпиона Уйбаан Сергеев бэһис нүөмэр төрдүс куурус студена быйыл дипломнай үлэтин биэс сыалаах көмүсчээн бэһис нүөмэрин хатанылла. Ыҥырыллар Үөһээ Бүлүүттэн өссө биир күүстээх бөҕөс. Индия судаарыстыбатын киин куората Делигэ ыытыллыбыт Азия континенын чемпиона, өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх чемпиона, өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх үрүҥ көмүс призера, түөрт оҕо амарах аҕата Сэмэн Тимофеев, Хахайын успуордун маастара, баһаарынай охрана байыаһа. Тоҕо диэтэххэ күрэхтэһиигэ төрдүнэн баар буолла даҕаны баһаара буруйааччы Сэмэн Тимофеев эрэ баар буолар. Уонна мин таспар Василий Афанасьев талыллан олорор. 12 нүөмэри Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү успуорт маастара. Агырыллар Ньурба Ньургуна Александр Федоров Александр Федоров Россия уолаттарын самбоҕа үрүҥ көмүс призера аҕата Прокопий Федоровы параллелабыт манна ис дьыаланы естественный отделыгар үлэлээбитэ самбо тустууну республикаҕа төрүттэспит тарҕаспыт биир үтүөкэннээх киһибит Прокопий уола Александр Федоров алтыс нүөмэри Ыҥырыллар Валерий Антонов Ньурба Чаппандата эмиэ бэйэтин аатын республика апсайыгар элбэхтик ааттаппыт. Республика турнирга миэстэлэспит Валерий Антонов төрдүс дьиэлэри. Ыҥырыллар Ньурба Хаҥалаһыттан Григорий Никифоров былырыын Горелоһун киинэ бэрдикэстээх ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 патриаратын ыччаттарга 62 киилэҕэ боруонса призер Гриша уол хаһыс нүөмэрий? Гриша Никифоров үһүс нүөмэр. Инньэ гынан Сэттон килэлээхтэр ким-кимниин киирсэлэрэ толору билиннэ. Дьэ билигин сэттон килэлээх харыстыыр ыарахан ыйааһыннаахтар өссө бааллар Тоҕо уруттарбатаххытый? Манна эһиги уһуоххут. Бэрээдэк кэм баар буолуохтаах. Биир эрэ сытар, эһиги ким буолан кэллигит? Ыҥырааннан бар. Дьэ хойутаан кэлбит дьоннору, бачча улахан турнирга кытты кэлбит дьоннору хоруйталыр эбии. Һэттис диэлэр. Һэттэ диэн хаҥаҕа хаамай дьоллоох ыыппара, ол иһин оскуолаҕа хаҥа тылыгар үөр сиэттэ туруйа, һэттис халлаан аттыга, һэттэ дьахтар мэтириэтэ диэн үөрэтэллэр. Инньэ гынан һэттэ ыыппара дьоллоох ыыппараны хоруйтарбата уол кимий? Һэттис кимий? Арьян Алексея. Уонна Уэһэттис Сандал Давыдов. Ханнык Сандал Давыдов Ньурба Ньургуна. Эйнекынан хеттон килелек уолаттар баран эчиллэ түһүн, тыыҥҥыты таһааран уута иһин күүстэ уохта гэрэнин Оо, билигин Юрий Степанович Андреев тустубут 82, 90, 98, 100, сүүстэн тахса киилэ аһынна уолаттар бутураллар. Дьэ билигин ким кимни киирсэлэрин эмиэ эрэбэй таһаарыыта буолуоҕа. Кинилэр ынахта атта аахта хахастары алта тоҕус уон биир, уон биири талан ылыҥ эрэ, уон иккис барбат, уон үһүс барбат, уон алтыс барбат. Баһытаны буккуйан ылын уон бэһис эмиэ барбат. Дьэ, ыарахан ыйааһыннаахтарбытын саҕалыыбыт да. Бастакыннан ыҥырабыт Бүлүү бухатыыра, киэҥ нэлэмэн Саха Республикатын 2018 сыллаах абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын Сахааты спорт ассоциация 18 сылга бастыҥ хапсаҕайдьыт үрдүк аатын ылбыт. Аҕыйах хонуктааҕыта Бүлүү ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Николай Николаев чакканнаһыга. Николай Николаев хакайрын уон сыллаах абсолютная үс ыппанан тардан ылла. Аҥыраллар эрий. Туох баар күрэхтэһиилэргэ Ньурба дьиэрэн соргулаахтык көмүскүүр Дмитрий Нехоруков. Дмитрий Нехоруков аҕыйах хонуктааҕыта Нам улууһугар тиийэн Эҥсиэли хапсаҕайыгар бочуоттаах иккис миэстэни ылан Ньурба улууһун дорҕоонноохтук ааттатта. Ньурба Владимир Ефремов республикатааҕы турнирын чемпиона, Бунтаарга Василий Федотов бирииһин призера, Бүлүүгэ Баһылай Ильич бирииһин призера, уонна Үөһээ Бүлүүгэ Буочугурас Хычырдаан бириистэрин призера, Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин призера Дмитрий Нехоруков үһүс төрдүс нүөмэр буолла. Аҕырыллар Александр Андреев Ньурба. Александр Андреев Ньурба Ньургуна иккис нүөмэр. Хата барыта хааһылана сытар. Үттү кутуйа Аҕыраллар Дьаархантан Владимир Григорьев. Владимир Григорьев, пардон. Владимир Григорьев Олус нүөмэр ыҥырыллар кыайыыга дьулуурдаах хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара мас тардыһыытыгар республика чемпиона Россия рынкамыс призера хапсаҕайга республика категориялаах призера Дьулустан Андреев АЛРОСА компания аан бастакы кубогын хаһаайына Дьулустан Андреев алтыс нүөмэри ыҥырыллары Ньурбачаантан Петр Константинов бэйэтин кэмигэр Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы бэһис спортивнай оонньуу боруонса призера Хахайын сүүмэрдэммит хамаандатыттан Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрэн билигин дойдутугар оскуола эппиэттээх үлэһитэ. Сэттис нүөмэр Бүөтүр Көстөкүүнэп Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньуу боруонса призера. Ыҥырыллара Валентин Гаврильев Нам улууһа Эҥсиэли хочотуттан кэлбит. Дьэ, Юрий Степанович аатын ааттаан Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан кэлбит 11 нүөмэрэ Валентин Гаврильев. Ыҥырыллар өрүү даҕаны өйөһөр, өйдөһөр, Ньургун кыттык саһатар Сунтаар улууһун бөҕөһө Күндэл элэгиттэн төрүттээх Уйбаан Ольго. Уйбаан Ольго Сунтаар улууһун Күндэл нэһилиэгэ. Бу манна Ньурба олохтооҕо Биэрэй нүөмэр уонна Ньурбаҕа үлэлиир-хамсыыр соторутааҕыта Сунтаар Күндэйэтигэр тиийэн ыһыахха дойдутун аатын ааттаппыта. Ыҥырыллары Айтал Уйбанов Ньурба. Ахсыс нүөмэр Айтал Уйбанов. Дьэ буолуох үчүгэй. Хабаровскай куоракка Чуумпу океаннааҕы государственнай университет инженери строитель идэтигэр үөрэнэр устудьуон ахсыс нүөмэри тардаммылла. Ньурба. Ыҥырыллар Сарыал Антонов Убайан. Сарыал Антонов Убайан Сарыал Антонов Убайан бэһис нүөмэр уонна ким хаалла? Степан Кабанов Хорула нэһилиэгэ. Степан Кабанов Хорулаҕа Хорула Дьөгүөр диэн Ньурба спордун сайдыытын элбэх кинигэ киллэрбит, өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар элбэхтик суруйбут ытыктабыллаах киһибит, төрөөбүт-үөскээбит Хорула Хорулатыттан Степан Тоборов Хорула. Эллэкэнэн уолаттар ким кимниин киирсэллэрэ билиннэ. Дьэ, Юрий Степанович, пожалуйста, манна кылыр, Юрий. Эллэкэнэн, хеттон килэҕэ диэри уһуйтум ди. Уолаттар истиҥ! Бастакы эргииргэ көрсөр буоллулар Борис Тарасов, Яков Хеменов, Сергей Никифоров, Валерий Антонов, Уйба Андреев, Александр Федоров, Ариан Алексеев, Ян Васильев, Афанасий Афанасьев, Петр Давыдов, Айсен Табанов. Семен Тимофеев, Николай Сапронов, Дмитрий Устинскай, Николай Давыдов, Бүөтүр Уһакап уонна Сандал Давыдов уэппис нүөмэритаттан иккис эргииргэ быһа таххыаҕа. Итиһэттон килэҕэ 180 колойдаах батаһыытын иһин киирсиигэ. Оттон ыарахан ыйааһыннаахтарга кимнэ ким кимниин көрсүө диэн ыйытар буоллахпытына, ибилигин тарбахтарынан тардан таһаарбыт перебейтэрэ быһыытынан көрсүөхтэрэ Уйбаан Уйбат, Александр Андреев, Николай Николаев, Дмитрий Николуков, Самуил Антонов, Дьулустаан Андреев, Бүөтүр Көстөкүүнэп, Айта Уйгунов, Ыстапаан Тобонов, Владимир Григорьев, Валентин Гаврильев уон биирис чыырыттан иккис эргииргэ быһа таххыаҕа. Эппитин курдук кыайтарбыт туоруур, хоппут салгыы тустан иһэр. Төрт мүнүүтэ киирсэллэр. Финалга таххан иһин хапсыһыы биэс мүнүүтэ уонна матаһыыкыл уонна 300 тыһыынча иһин хапсыһыы алта мүнүүтэ буолуоҕа. Өйгө ортотугар уйа быһыытынан үлэлиэҕэ бэйэтин кэмигэр Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчы оҕо спортивнай оскуолатын 14 сыллаахха бүтэрбит, онтон 18 сылга Дьокуускайдааҕы физкультура институту бүтэрбит Петр Александрович Додоохоп Чаппанда билигин Марха оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ арбитр судьуйа. Дьэ, бастакыннан Эттон кэлэҕэ диэри 17 бөҕөс Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Борис Тарахов, Ньурба, Яков Семенов, Ньурба, Григорий Никифоров, Валерий Антонов бэлэмнэнэллэр. Хаһан кэлбит быйылгы Уйсурас бирииһин массыыната хаһаайына Борис Тарасов уонна Жаков Семенов иккиэн Саха Республикатын спордун маастардара. Борис Тарасов аҕыһын тоҕуһун икки сыллаах төрүөх, билигин Үөһээ Бүлүү Хомустаах оскуолатын физкультураҕа учуутала. Утарсааччыта Жаков Семенов ис дьыала отделын сотруднига, Саха Республикатын спордун маастара Күөх муннук. Хаһан муннуктан, кыах муннуктан киирбит спорт маастара Яков Пельменов 13 сыллаахха Хонтаар хамаандатыттан федерация кубогун боруонса призера. 18 сылга Дьокуускайга бырааттыын аҕыһына бириистэригэр ыйааһыныгар хет 15 киһиттэн бастаабыта. Ньурбаҕа Владимир Ефремов бирииһин чөмпүйүөнэ. Ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 19 сыллаахха ыйааһыныгар 68 киһиттэн боруонса призердаах. Призер уонна алмаастаах Миэннэйгэ Аркадий Никифоров бирииһини 19 сыллаах 21 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Үөһээ Бүлүүгэ Бычырдаан бирииһин 21 сыллаах 17 киһиттэн чөмпүйүөнэ уонна 21 сылга Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет түһүлгэтин 62 киһиттэн боруонса призера Яков Семенов. Утарсааччыта Үөһээ Бүлүү Хомустаах физруга Ньурба аатыттан тустар спорт маастара Борис Тарахов бэйэтин кэмигэр Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ сылдьан Бүлүүгэ ыытыллар Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын Хеттон кэлэҕэ диэри абсолютнай чөмпүйүөнэ Баһылай Румянцев бирииһин ыйааһыныгар үс төгүллээх призера уонна эппитим курдук быйылгы Буочурас бирииһин массыынатын хаһаайына Борис Тарахов бэлэмнэнэллэр Григорий Никифоров, Валерий Антонов. Уолаттар түөрт мүнүүтэ тусталлар. Борис Тарахов уонна Яков Пеменов иккиэн Саха Республикатын спордун маастардара. Ньурба улууһа хапсаҕайга саамай элбэх аат дарханы абсолютнай чемпионы иитэн таһаарбыт өҥ буордаах күөх Ньурба. Онтон биирдэстэрэ Дьууруй Андреев Манчаары Баһылай Ыспатыйаанатыгар алта эрэ төгүл кыттан тоҕус кыһыл көмүс мэдээл кавалера. Кини Манчаары Баһылай 68-69 сыллардаах бастакы уонна иккис патриаларыгар уолаттарга чемпионнаан баран Москва куоракка тиийэн киин физкультурнай институту бүтэрэн кэлэн Спартак общество чилиэнэ буолан урожайдар эрэ тустар Манчаары 14 ыспатыйаанатыгар кыайан кыттыбатаҕа. Дьонтон сааһыран баран Спартак общество тохтообутун кэнниттэн Манчаары ыспатыйаанатыгар кыттан үс төгүллээх абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыт Юрий Андреевич Степанов буолан Өбүгэлэр оонньууларын бастакы, иккис, үһүс фестивалларын абсолютнай чемпиона Дьууруй Андреев, Саха Республикатын промышленнай оройуоннарын ыспатыйаатын абсолютнай чемпиона Юрий Андреев, Хахалаттан бастакыннан Саха Республикатын спордун хапсаҕайга бочуоттаах маастара. 30 секунда хаалла. Борис Тарахов Яков Пеменов киисилэригэр Дьаакап күөх муннуктан кыайан иһэр. Инньэ гынан Борис Тарахов кыайдаҕына эрэ аһылгы тустар быраабылар. Бу түһүлгэ кыттаары анаан-минээн Буочугураска ылбыт массыынатынан айаннаан кэллэ Борис Тарахов. Время! Биир нульга ахсаанынан кыайан истэ Саха Республикатын спордун маастара, ис дьыала министрин Алтон Аскийтан боруонса призера Жакоб Семенов. Ньурба. Ааҕыраллаллар Григорий Никифоров, Валерий Антонов. Бэлэмнэнэллэр Уйбаа Сергеев, Александр Федоров. Хаһа киирдэ Григорий Никифоров 2021 сылга Горнай улууһун киинэ Бэдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 патриаратын 62 килэ уолаттарын боруонса ора Григорий Никифоров олонно кини Ньурбатын аатын Горнайга дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс утассаачыта Валерий Антонов Икки тыһыынча үөһэ Бүлүүгэ тыллыбыт Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын ыччаттарга боруонса призера. Эйне гынан дьэ Манчаары сүүрбэһис патриотыгар миэстэлэспит Валерий Антонов. Күөх муннук үрдэ биирис патриотаҕа миэстэлэспит Григорий Никифоров кыһыл муннук. Мара таһынан күөх муннуктан тустары Валерий Антонов 2019-га Манчаары үс төгүллээх призера Григорий Попов республикатааҕы алтыс турнирыгар биэһэн сэттэ киллэлээх бөҕөстөргө биэһэн биир киһиттэн спорт маастара Пантелеймон Николаев кэнниттэн иккис миэстэни ылбыта Валерий Антонов. Ол онно үһүс бочуоттаах миэстэни эмиэ Ньурба Ньургуна Хаҕайын спордун маастара Сергей Васильев ылбыта. Дьэти биэһэн биир киһиттэн Григорий Поповка иккистээбит Валерий Антонов күөх муннук. Кино таһынан Сунтаарга Василий Федотов бирииһин республиката турнирын ыччаттарга кыайылааҕа. Дьэнньэгинэн республика турнирыгар Ньурбаны элбэхтик ааттаппыт уолаттар Григорий Никифоров, Валерий Антонов киисайдаллары. Хапсыгыны кыайда Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис патриаратын Горнайдааты өлгөтөн призера Григорий Никифоров Ньурба. Ааҕыраллаллара хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Уйбан Сергеев Үөһээ Бүлүү уонна самбист Александр Федоров Ньурба. Каһыл муннуктан киирбит үөһэ маастара Уйба Сергеев 99 сыллаахтары Хакайрын спордун маастара Чурапчытаа физкультурнай институт төрдүс курсун устудьуона. Хаҥалас хапсаҕайын 19 сыллаах 35 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар Хаҥалас хапсаҕайын 19 сыллаах 62, 62 килэ аҕыс, Хирбит кыһылга 65 килэҕэ 61 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера. Манчаары баһылай сүүрбэһис патриархын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера. Үөһээ Бүлүүттэн Хапсаҕай Федерациятын кубогын 15-16 сыллардаах хаһаайына Уйбаан Сергеев успуорт маастара Үөһээ Бүлүү кыайыыны ситистэ. Ис дьыала министрин 95 киһиттэн боруонса призера Уйбаан Сергеев. Ааҕырыллаллар Арыйаан Алексеев, Ян Васильев. Бэлэмнэнэллэр Афанасий Афанасьев, Петр Давыдов. Каһыл муннуктан Арыйаан Алексеев 2003 сыллаах төрүөх Чаппанда нэһилиэгэ Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт маҥнайгы курсун бүтэрдэ. Владимир Ефремов республикатааҕы турнирын боруонса призера. Хобу түһүлгэҕэ 19 сыллаах ыытыллыбыт Ньурба ыһыаҕын уолаттарга үрүҥ көмүс призера Арыйаан Алексеев кыһыл муннук сааччыта Петр Давыдов. Петр Давыдов Ньурба спортсменнарыгар Ян Васильев. Ян Васильев Антоновкаҕа хаҥаһал аһыллыытыгар ыытыллыбыт АЛРОСА компания аан бастакы кубоктары Ньурбатын чиэһин соргулаахтык көмүскээбит Ян Васильев күөх муннук. Дьэ, эттон килэҕэ диэри уоһэттэлэр 180 тыһыынча кубайдаах омук матаһыыкала. Азия континенын киининэн ааҕыллар Тыва Республикатын киин куората Кызылга ыытыллыбыт көҥүл тустууга Российскай Федерация 2000 үрдүк кыһыллаах чемпионатыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата икки боруонса мэдээллээх. Онтон биирдэстэрэ Ньурба Ньургуна Россия Саха Республикатын спордун маастара Айхан Антонов аҕалбытынан Ньурба успуорду таптааччыларыгар уруй айхал буолуохтун! Айхан Антонов аҕыйах хонугунан Уус Алдан киинэ Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах өрөспүүбүлүкэ норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар Ньурба чиэһин көмүскүөхтээх. Кыайыыны ситистэ Яна Васильев. Аҕырыллалар Афанасий Афанасьев, Петр Давыдов. Айхан Антонов кыттары Саха Республикатын норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулара Уус Алдаҥҥа буолар. Онтон кэлэр тохсус спортивнай оонньууларга эһиги туруорсуугутунан, эһиги эрэлгитинэн Ньурба куоратыгар ыытылла. Эн тохсус спортивнай оонньуулары Уус Алдан кэнниттэн Ньурба көх туонатыгар ыытыллыаҕа түөрт сылынан. Каһааманныктан Афанасий Афанасьев бэйэтин кэмигэр Дьокуускай куорат үс ньиэмэттээх оҕус спортивнай оскуолатыгар дьарыктана сылдьан Хахаа турбут бөҕөһө Николай Семенович Захаров Хахааччы бирииһигэр республика сүүрбүс түрүгэ эдэрдэрин коҥул тустууга призера. Ааспыт кыһыны Үөһээ Бүлүүгэ ытыллыбыт. Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучурас бөҕө бирииһигэр республиката турнирга хапсаҕайга боруонса медаль ылан спорт маастара буоларга бастакы бааллаах Афанасий Афанасьев. Утассааччыта Петр Давыдов 2003 сыллаах төрүөх Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумун иккис курсу бүтэрдэ. Быйыл 12 тыһыынча устудьуоннаах Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университекка Ньурба Ньургуна профессор Валерий Пантелеймонович Кошнев аатыгар ыытыллыбыт хапсаҕай түһүлгэтин боруонса призера Петр Давыдов. Аны Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 патриаратын многоборьеҕа атах оонньуутугар иккис миэстэни, хапсаҕайга үһүс миэстэни ылбыт Петр Давыдов күөх муннуктан киирсэри эргиччи хайдыылаах спортсмен Петр Давыдов. Бэлэмнэнэллэр Аксион Тобонов, Сэмэн Тимофеев. Уолаттар киирсибиттэрэ 2 мүнүүтэ буолла. Афанасий Афанасьев кыһыннук, Петр Давыдов күөх муннук, ахсаан биир нолга кыһыл муннуктан туттук Буучурас бирииһин боруонса призера Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев туһатыгар хапсыыны кыайда Афанасий Афанасьев Буучурас быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Ньурба Ньургуна. Аҕырыллаллара ат табанап маастара хахаатырба хапсаадьыта хэбэн Бэлэмнэнэллэр Николай Сафронов, Дмитрий Кустинскай. Азия континенттин чемпиона, республика икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Хонон Тимофеев Этин туһунан хити кэпсэппэтэ даҕаны. Аллараллаллары Николай Сафронов, Ньурба Дмитрий Устинскай Бүлүү, Николай Давыдов, Петр Оһакап бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Дьаархантан Николай Сапронов киирдэ. 2005 сыллаах төрүөх онус кылааһы бүтэрэн 11 кылааска үктэннэ. Мас тардыһыытыгар улуус чемпиона уонна призера республика уолаттарын мас тардыһыытыгар призера Николай Сафронов 2005 сыллаах төрүөх. Кинини утары Саха тырпа хапсаҕайдьыта 1991 сыллаах төрүөх утассаатыттан 14 сылланаҕа успуорт маастара Дмитрий Устинскай Бүлүү. Бэрт түргэн кыайыллыыста Саха Республикатын 16 сыллаах Хэттон күлэҕэ диэри абсолютнай чемпиона, республика категориялаах боруонса призера Дмитрий Устинскай Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын үрүҥ көмүс призера. Ыҥырыллаллары Николай Давыдов, Петр Оһоков, Сандал Давыдов хынньанар. Кыһыл муннуктаны Николай Давыдов. Күөх муннуктан аҕаатыппыт хапсаҕайдьыта Хорула нэһилиэгиттэн 83 сыллаах төрүөх Хакайрын спордун маастара, физкультура учуутала Петр Уоһукап. Саха Республикатын Петр Иванович Алексеев бириигэ чемпионатын 2005 сыллаах 5 килэҕэ чөмпүйүөнэ, 2004 сыллаах боруонса призера, 2007 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Энньэ гынан Петр Оҕуһакап биир дойдулааҕа Петр Алексеев бирииһигэр республика чемпионатын медалларын толору кавалера. 2005 сылга Майаҕа ыытыллыбыт Манчаары Баһылай уһаттыс патриаратын үрүҥ көмүс призера. Хахайыгар Гран-при турнирынан ааттанар Хаҥалас хапсаҕайын 2005 сыллаах 62 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 2006 сыллаах 49 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, спорт маастара, республика медалларын толоро кавалера Бүөтүр Уһукап күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһыннаахтар Иван Ольбов, Александр Андреев. Һэттуон кэлэҕэ диэри Ньургун дьаалтата 180 күн убайдаах обуспа таһыкылын туруорда. Кыайыны түстэ Манчаары Баһылай уоһаттыс патриаратын үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын чемпионатын бары медалларын толору кавалера Петр Уоһукап, Саха Республикатын спордун маастара Хорула нэһилиэгэ. Түһүлгэ тотугар Хотуйа Петр Додохов Чурапчытааҕы Дмитрий Коркин аатынан оҕо спортивнай оскуолатын выпускнига, Дьокуускайдааҕы физкультурнай институт выпускнига, билигин Марха оҕо спортивнай оскуолатын тустууга тренерэ. Ааҕыраллар ыарахан ыйааһыннаахтары Уйбаан Ольгуоп Сунтаар күннээтэ билигин Ньурба улууһун гар үчүгэйдик үлэлии хапсыы сылдьар күндү күтүөт уонна Александр Андреев күөх муннук Николай Николаев, Дмитрий Нехруков бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан тустар Александр Андреев тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх Антоновка оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педкэллиэскэ кэтэхтэн үөрэнэ сылдьар. Кыайыыны түстэ Александр Андреев, оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Антоновка нэһилиэгэ 96 сыллаах төрүөх. Николай Николаев, Саха Республикатын успуордун маастара, Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Сахаада спорт ассоциация 2010 сыллаах первый нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта. Уонна кинини утары киирдэ Дмитрий Нехруков, Сарыал Антонов, Дьулустаан Андреев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирбит Николай Николаев Саха сирин 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар республикаҕа 101 сыллаахха 19, 101 сыллаахха 107 киһиттэн икки төгүллээх чемпион, 17 сылга республикаҕа 103, 15 сылга 12 уонна 18 сылга 104 киһиттэн үс төгүллээх боруонса призер. Энньэ гынан Саха сирин үс кыһыл көмүс, үс боруонса медалларын кавалера, спорт маастара Николай Николаев. Манчаары Баһылай 13 сыллаах 19, Манчаары Баһылай 21 сыллаах Бэбиирис патриаларын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера уонна сүүрбэһис патриада абсолютнайга үрүҥ көмүс призера Николай Николаев Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэ. Утассааччыта Дмитрий Некруков Аҕыйах хонуктааҕыта Нам улууһугар тиийэн Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы турнир үрүҥ көмүс призера, Ньурбаҕа ыытыллар Владимир Ефремов республикатааҕы турнирын чемпиона, Хонтаарга спорт маастара Василий Федотов, Бүлүүгэ спорт маастара Баһылай Румянцев, Үөһээ Бүлүүгэ аатырбыт хапсаҕайдьыттар Буучугурас Бычырдаан бириистэрин призера, Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при республикатааҕы турнир призера Дмитрий Нехрюков. Николай Николаев Бүлүү дьөккөнө Бүлүү дьөккөнүгэр Советский Союз Геройа аатырбыт артиллерист Николай Алексеевич Кондаков төрөөбүтэ. Бүлүү дьокконугар Социалистскай үлэ геройа шахтер Алексей Николаевич Черканов төрөөбүтэ. Инньэ гынан икки геройдаах нэһилиэк Дьоккон нэһилиэгин таһыдьар Николай Николаев. Николай Николаев аан бастаан оҕо сылдьаны Николай Алексеевич Кондуков бирииһигэр хапсаҕайга чемпионнаабытыгар Саха Эрин үрүҥ ойууна Владимир Алексеевич Кондуков хахынаах татары бөҕө бөҕөс буолаат диэн алҕаан хаччыннан бириэмийэ туттарбытын 100 бырыһан толорон Николай Николаев киэҥ нэлэмэн 18 сыллаах республика абсолютная республика иккитэ чемпиона кыайыны тистэ Саха Республикатын абсолюта чемпиона Бүлүү бүдүйбэт мүлчү бөҕөтө Николай Николаев Аҕырыллалла Сарыал Антонов Дьулустаах Андреев, Петр Константинов, Айтал Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Каһа уоннуктан таҕыста Сарыал Антонов 2003 сыллаах төрүөх Убайаан нэһилиэгэ Манчаары Баһылай Горнайга ыытыллыбыт 21 спартакиадатын мас тардыһыытыгар уолаттарга чемпиона. Көҥүл тустууга Николай Семенович Захаров Сахаачча бирииһигэр республика эдэрдэрин 21 сыллаах боруонса призера, билигин Аграрно технологическай университет юрист идэтигэр иккис курсун бүтэрбит Сарыал Антонов Убайаан Кыһыл Муннук. Киниттэрин хакаатырбыт осменнарыттан биирдэ тоҕуһун атлаахтырыа хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Андреев Дьулустаан Андреев хапсаҕайга республика 19 сыллаах 30 сыллаах 19 киһиттэн икки төгүл боруонса призера. Ис дьыала министрин 18 сыллаах түһүлгэтин 30 киһиттэн чемпиона, 17 сыллаах түһүлгэтин 37 киһиттэн боруонса призера. Хах эригэр куттал суох буолтун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет 21 сыллаах түһүлгэтин 26 киһиттэн боруонса призера Дьулустаан Андреев. 19 сылга АЛРОСА компания бастакы кубогын хаһаайына Дьулустаан Андреев кыайыттыста мас тардыһыытыгар республика чемпиона Россия үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Андреев Ньурба. Аҥырыллаллар Петр Константинов Ньурбачан Айтал Уйданов Антоновка бэлэмнэнэллэр Степан Томонов Владимир Григорьев Хаһан муннуктан киирбит Бүөтүр Көстөкүүнэп тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх Ньурбачаан орто оскуола үлэһитэ, Чурапчытаа физкультурнай институту 2000 баһыллаах бүтэрбитэ. Норуоттар катталларынааҕы Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньуу боруонса призера, 120 кило ыйааһыннаах, 163 сантиметр үрдүктээх. Утарсааччыта Айтал Уйбанов Антоновка 130 кило ыйааһыннаах метр 97 сантиметр үрдүктээх. Хабаровскай куоракка Чуумпу акыйааннааҕы государственнай университет тутааччы инженер идэтигэр иккис курсу бүтэрдэ. Кыайыы түстэ тоҕус томтордоох Чурапчы тустуук оскуолатын ааспыт Азия оҕолоро норуоттар кырдааҕы спортивнай бэһис оонньуу боруонса призера Петр Константинов дьэти хапсаҕай хатыламмат хамсаныыта диэн итинник Чурапчы маастардарын албастарын этигэр-хааныгар иҥэрэн сылдьары уол хайдах курдук бырахта Айтал Иванову 130 килэ ыйааһын, 117 килэ өттүктээх бөҕөһү, 120 килэлээх метр 63 сантиметр үрдүктээх Бүөтүр Көстөкүүнэп кыайда. Аҕырыллаллар Ыстапаан Табаанап, Владимир Григорьев, Балампын Хабырылыйап хынньанар. Хаһан муннуктан киирдэ хорула бөҕөһө, ойуур хаһаайыстыбатын харыстыыр Степан Табанов быйыл Ньурба улууһугар туту-туту барыта үчүгэй буолан Степан Табанов хынньана сылдьар. Ойуур үчүгэй. Уонна кинини утары таҕыста Владимир Григорьев. Владимир Григорьев кыайда. Физкультура учуутала физкультурнай институту 16 сыллаахха бүтэрбитэ. Эйнде гынан дьэ Владимир Федоров самбист кыайын иһитистэ. Эйнде гынан салгыы тустар быраабы ылла. Дьэ билигин хеттон кэлэ ыйааһыннаахтарбытыгар иккис эргиир буолуоҕа. Аҥырыллаллар Сандал Давыдов, Жакоб Семенов, бэлэмнэнэллэр Киргиэлэй Никифоров, Уйбаан Сергеев. Сандал Давыдов, Жакоб Семенов киирэллэр. Бастакы эргииргэ кыайыылаахтар. Сандал Давыдов уонна Саха спордун маастара Жакоб Семенов. Иккис эргиир. Каһыл муннуктан Сандал Давыдов. Күөх муннуктан спорт маастара Жакоб Семенов. Жакоб Семенов спорт маастара 96 сыллаах төрүөх. Хонтаар хамаандатыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын 13 сыллаах боруонса призера. Дьокуускайга 18 сылга Хетте бырааттын аҕалыһына бириистэригэр Хеттон 5 киһиттэн ыйааһыныга чемпион. Ньурбаҕа Владимир Федоров бирииһин чемпиона. Ис дьыала министрин 19 сыллаах ыйааһыныгар 68 кыыттан боруонса призера. Алмаастаах мииннэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһин 21 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Бычыттаан бирииһин 21 сыллаах уһатта киһиттэн чемпиона спорт маастара Жакоб Хеменов. 21 сылга Хака сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет бирииһин 62 киһиттэн боруонса призера маастар Жакоб Семенов. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Жакоб Семенов уонна икки кыайалаах, түөрт очукуолаах үһүс эргииргэ таҕыста. Аҕырыллаллар Григорий Никифоров уонна спорт маастара Уйбаан Сергеев. Ян Васильев уонна Афанасий Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл киирбит арыы сыттык туу бороҥ бүтүрүкуолаҕа 2021 сылга Горнай улууһун киинэ бэдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары 21 патриардын ыччаттар 62 киллэлэригэр боруонса призер буолан Ньурбатын торҕоонноохтук ааттаппыт Григорий Никифоров. Кини утары уоһаттаһыллаах Манчаары сүүрбэһис патриатын ыччаттарга 5 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера спорт маастара Уйбаан Сергеев. 19 сылга Хаҥалас хапсаҕайын 35 киһиттэн абсолютнай чемпиона. 19 сыл 62 киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайыгар түөртэн аҕыс, быйыл 65 киилэҕэ 61 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призер Уйбаан Сергеев. Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүүттэн кубок 15-16 сыллаах хаһаайына. Ис дьыала министрин 18 сыллаах түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 95 киһиттэн 10 призер. Бучуттаан бирииһини чөмпүйэнэ уонна призера, Бучурас бирииһин чөмпүйэнэ уонна призера Уйбаан Сергеев. Быйыл Нам улууһугар Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы турнир призера Уйбаан Сергеев спорт маастара Үөһээ Бүлүү күөх муннук Чурапчытааҕы физкультурнай институт төрдүс курсун устудьуона. Уолаттар хапсыһыахтарыгар диэри Юрий Степанович чыгынын хаанын өссө билсиэххэ. Николай Тарскай бириһигэр республика 1970, 76, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 86, 87, 91, 92, 94, 95 сыллардаах 14 төгүллээх чемпиона, 85 сыллаах үрүҥ көмүс, 71 сыллаах боруонса призера. 94 сыллаахха Италия киин куората Римҥэ Россия судаарыстыбатыттан аан маҥнайгыннан аан дойду ветеран маастардарын чемпиона. Советский Союз саамай улахан герой, герой Арсеналевичтары Киев, Нуркен Абдиров, Караганда, Саха Республикатын Министрин Советын бириистэригэр Бүтүн Союзтаах турнирда чемпиона. Советский Союз үтүөлээх тренерэ Аркадий Челидзе билигин Бүтүн Союзтаах турнирын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Герой куорат Москва икки төгүллээх чемпиона. Эттон Сетталлаахха Улан Үдэҕэ Россия боруонса призера. Маны таһынан Юрий Степанович Андреев Манчаары Баһылай тоҕуон сыллаахха Горнайга уон иккис, Манчаары Баһылай Покровскайга тоҕуон үс сыллаах уон үһүс, Манчаары Баһылай тоҕуон биэс сыллаах Төҥүлүгэ уон төрдүс патриаларын абсолюта биэрэ. Кини барыта Манчаары патриалтыгар сэттэ төгүл кыттан тоҕус кыһыл көмүс медаль кавалера. Уолаттарга 68-69 сылларга бастаан баран Москватааҕы киин физкультура институт кэнниттэн 71, 93, 95, 97 сылларга ыйааһыннарыгар ыйааһыныгар бастаабыта уонна үс төгүллээх абсолютнай чемпион. Маны таһынан кини Сибиир уонна Дальний Восток норуоттарын успуорт национальнай көрүҥнэригэр фестивале Куреш тустууга икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Саха сирин өбүгэлэр оонньууларын бастакы, иккис, үһүс фестивалларын абсолютнай чемпиона. Республика промышленнай оройуоннар патриаратын абсолютнай чемпиона Юрий Степанович Андреев. Ол кэмҥэ биир мүнүүтэ хаалла. Уйбаан Сергеев успуорт маастара бааллан чорбуйан иһэр күөх муннук. Эйдекынан дьэ бааллан хотторбут даҕаны, охторун хотторбут да биир. Эйдекынан дьэ түһүнэн кэбиһиэхтээх. Григорий Никифоров Горнайга Алтын икки килэ ыйааһыннаахтарга уолаттарга уоһэтте киһиттэн Нам уола Игорь Матвеев Кэбээйиттэн Айсен Паскачинкаллертэн боруонса медали кэппитэ. Дьэрэ Григорий хотторон иһэбит Манчаарыга хайдах этэй? 15 секунда хаалла. Оттон Уйбаан эбии Манчаарытыгар уолаттарга биэһэн 5 кило үрүҥ көмүс медаллаах. Инньэ гынан Манчаары спартакатын бөҕөстөрө. Хапсыаны кыайда Саха Республикатын спортун маастара, Хаҥалас хапсаҕай республикатын абсолютнай чемпиона Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт төрдүс курсун устудьуона Юрий Степанович Андреев эмиэ тустуук быһыытынан улуу тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа Чурапчы тоҕус томторугар ааспыта. Аҕырыллаллар Ян Васильев, Афанасий Афанасьев иккиэн Ньурба ньургуннара. Иккиэн биирдик кыайалаахтар. Кыайбыт кисэргиргэ таххан киэп буолан хаалыахтара. Финалга таххан хапсыһыа, хотторбут көрөөччү кэккэтин хаҥатыа. Ян Васильев уонна Афанасий Афанасьев. Бэлэмнэнэллэр Сэмэн Тимэппиэп, Дмитрий Ушницкай. Уолаттар аахсыахтарыгар диэри аҕыс фотоустуоруйата киирбит Ньурба ньургуннарын ааттарын хаҥатыахпын баҕарабын. Тыл тустууга аан бастакы Эбэскэ успуордун маастара Ньурбуола Дмитрий Данилов. Дуобакка аан бастакы Хреска спордун маастара Ньурба Ньургуна Хэмэн Николаев. Оҕонон ытыыга аан бастакы Советскай Союз спордун маастара Ньурба Ньургуна Павел Ыстаасап. Арадьыа спорка аан бастакы Советскай спордун маастара Уру Егоров Ньурба Ньургуна. Хахалаттан собус соҕотох Советскай Союз спордун бочуоттаах маастара Петр Алексеев Ньурба Ньургуна. Хапсаҕайга Саха Республикатын первый нүөмэрдээх спордун маастара Уйбан Павлов Ньурба Ньургуна. Атах оонньуутугар аан бастакы Саха Республикатын спордун маастара Александр Емельянов Ньурба Ньургуна. Аны Манчаары Баһылай бастакы спартакиадатын саҕалаан төрт спартакиадата муҥутуур кыайыылааҕа Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Николай Санников. Хапсаҕайга Саха Республикатын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, успуорт бочуоттаах маастара Владимир Ефремов. Уонна бүгүҥҥү биһиги дьоруойбут аан бастакы Россия аан дойдуга чемпиона, аан бастакы бочуоттаах спорт маастара Дьоруй Андреев. Манчаары Баһылай төрт төгүллээх абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын кэнтики көлүөнэтин бөҕөстөрүттэн собус соҕотоҕун Саха Республикатын төлөөх учуутала Максим Баһылайап. Аны Туоксаҕа Пекини Хиппе Олимпийскай оонньуу боруонса призера, аан дойду боруонса призера, үтүө дьулуур оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Европа үс төгүллээх, Россия алта төгүллээх чемпиона Георгий Балакчин Хахалаттан маҥнайгынан боксаҕа Россия спордун үтүөлээх маастара. Аны Советскай Союз спордуну боксаҕа үс төгүллээх призера Россия чемпиона спорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара Виктор Ефремов. Аны Россия көтөгүллээх чемпиона, хахелтөлөөх тренерэ, педагогическай наука кандидата Александр Петров. Көҥүл Россияҕа аҕалаттан аан бастакы үтүөлээх тренер Советский Союз спордун маастара Борис Чөгөрөп уонна Владимир Яковлевтар. Хахаттан бастакы Россия боруонса призера, Аҕа тустууктарынан бастакы наука доктора Петр Гаврильев Ньурба уола, Кыайан Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев. Аҥырыллаллары Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыттара Эмэн Тимофеев Үөһэбили уонна Дмитрий Устинскай Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр үөрэхэр ыйааһыннаахтар Валентин Гаврильев, Александр Андреев. Дьэ доҕоттоор, алдьархайдаах дьон киирдилэр. Кытай кэнниттэн аан ийэ дойдуга кыйма элбэх этинэн иккис судаарыстыбанан биллэр Индияҕа тиийэн 2011 сыллаахха Азия континенын чемпионун үрдүк аатырбыт Хэмэн Тимофеев кыһыл муннук. 5-5-6-12 килэлэргэ Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона, республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Хэмэн Тимофеев. Кини утары Чурапчыга тыллыбыт республика хапсаҕайга чемпионатын хеттон килэҕэ диэри 36 киһиттэн абсолютнай чемпиона Дмитрий Устинскай били. Дмитрий Устинскай алмаастаах миинэй бастакы маастара Алекс Аркадий Никифоров бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Бүлүү юбилейдаах ыал абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаайына. Дайнакынан иккаатырбыт бөҕөс тустар кэмнэригэр салгыы кэпсиибит. Саха норуотуттан кикбоксиҥҥа тоҕуһун бэс сыллааҕа Киев куоракка ыытыллыбыт аан дойду аан бастакы чемпиона Александр Егорович Ильбунов буоларын үс саха умнубат. Резко Союз Саха Республикатын спордун маастара уонна самбаҕа Россия спордун бочуоттаах маастара 85 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Резко Союзка тустууга чемпионатын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Валентин Уйбанов. Аны дуобакка аан бастакы Россия автоһытталлаах боруонса призера Николай Савинов. Дуобакка Европа аан бастакы хахалаттан чемпиона гроссмейстер Уйбан Токусаров. Аны Россия эмтэлээх тренерэ Россия физика культураҕа спортта физика культураҕа түөлээх үлэһитэ умнуллубат Артур Никитич Пахомовы биһиги өрүһаныыбыт. Валерий Пантелеймон Пантелеймонович Кохьев, профессор, Хаха төрүт спордун быраабылатын аан бастакыннан айан хапсаҕай атах оонньуу мас тардыһыытын бастакы быраабылаларын айан аан дойду таһымыгар таһаарбытыбыт ытыктабыллаах киһибит. Норуоттар иккардылаах судьуйалар Советскай Союз спордун маастардара Алексей Егорович Твастахов, Николай Егорович Степанов буолалларын биһи умнубаппыт. Хапсыыны кыайдаһыгыннигитигэр хапсаҕай уйатынын аатырар Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыта Индияҕа Европа Азия континенын чемпиона Хакайрын икки төгүллээх чемпиона икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера түөрт оҕо амарҕаҕата Сэмэн Тимофеев кыайыыны түстэ. Ыараханнаахтарга иккисен Валентин Гаврильев, Александр Андреев ыҥырыллаллар. Николай Николаев, Дьулустан Андреев бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан Валентин Гаврильев, күөх муннуктан Александр Андреев. Александр Андреев баалылла. Кини күөх муннуктан тустар 96 сыллаах төрүөх Антоновка оҕус спортивнай оскуола тренерэ Бүлүүтээҕи пет кэллиэскэ кэтэхтэн үөрэнэр. Александр Андреев икки балланна көрөн кэбиһиҥ. Күндү доҕоттору, Чаппандаттан төрүттээх Егор Николаевич Алексеев Россия уон сыллаах чемпиона үс Бүлүү оройуонуттан собус соҕотох Советскай Союз спордун норуот кылаастаах маастара кыайыыны этистэ. Оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Антоновкаттан Александр Андреев Аҥырыллаллар Николай Николаев Бүлүү, Дьулустаан Андреев Ньурба, Бүөтүр Көстөкүүнэп, Владимир Григорьев бэлэмнэнэллэр. Дьэ доҕоттоор, бүгүҥҥү күннээх икки саамай толуу уолаттарбыт киирдилэр. Каһааланныктана Николай Николаев Бүлүү тоҕуонуллаах төрүөх Хакайрын спордун маастара, Хакайрын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, Сахаада спорт ассоциация 18 сыллаах первэй нүөмэрдээх чулуу хапсаҕайдьыта, өрөспүүбүлүкэ 21 сүүрбэ кыһыллардаах икки төгүллээх чемпиона, уһэтте 15 сыллардаах икки төгүл уонна 18 сыллаах үс төгүллээх боруонса призера, Манчаары Баһылай икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Николай Николаев. Чурапчыга Чакыртаас хапсаҕайа, Чурапчыга Бүөтүр Старостин бириистэрин абсолютнай чемпиона, Хонтаарга Василий Федотов бирииһин абсолютнай чемпиона, Дьокуускай куорат абсолютнай чемпиона Николай Николаев. Ыраас, ыраас кыайыыны тутуста. Хапсыһыыны кыайда Аҕа Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, Хахайрын Сахаада спорт 18 сыллаах чулуу хапсаҕайдьыта Николай Николаев. Аҕараллаллар Бүөтүр Көстөкүүнэп уонна Владимир Григорьев. Бүөтүр Көстөкүүнэп 96 сыллаах төрүөх Ньурбачаан орто оскуола үлэһитэ, 120 килийааһыннаах, метр 63 сантиметр үрдүктээх Чурапчытааҕы физкультурнай институту 2000 сыллаахха бүтэрбитэ. Азия оҕолоро норуоттарын кытынааҕы бэһис спортивнай оонньуу боруонса призера. Утарсааччыта Владимир Григорьев Дьаархан 93 сыллаах төрүөх физкультурнай институту 16 сыллаахха бүтэрбитэ. Самбаҕа Россия спордун маастара кандидат, дзюдоҕа Россия спордун маастара кандидат, физкультура учуутала Прокопий Федоров итиллээччитэ, хапсаҕайга Владимир Френов республикатаат турнирын призера Владимир Григорьев күөх муннук. Хапсаҕайга эттуон килэҕэ диэри улуус дьаһалтата 180 хопкуобайдаах матаһыыкыл туруорда. Юрий Степанович Андреев күннээн тустубут ыарахан ыйааһыныгар кыайбыт-хоппут бөҕөскө улуус дьаһалтата 300 тыһыынча хоккуобайы туттарыа. Кыайыыны түстэ Азияҕа бэһис спортивнай оонньуу боруонса призера Чурапчы тустуук оскуолатын иилээччитэ Ньурбачаан Ньургуна Петр Константинов финалга таҕыста. Финалга Петр Константинов бастакынан таҕыста. Эттон кэлэҕэ диэри биэс буолан хааллылар. Аҥырыллаллар Саха спордун маастардара Бүөтүр Уоһунап, Дьаакап Семенов иккиэн Ньурба бөҕөстөрө. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Геев, Афанасий Афанасьев. Каһыл оҕонньоттон киирэр Бүөтүр Уоһукап көрөн кэбиһиҥ ити олох дуон казахтарын курдук кыһыл хаймыылаах триколаах кини утары күөх муннуктан спорт маастара Жакоб Семенов иккиэн маастардар хапсаҕай түһүлгэтигэр Ньурбаны соргулаахтык ааттаппыт элбэх көмүс көлөһүннэрин тохпут элбэх кыайыыны-хотууну тиспит улахан маастардар биир кыайбыт Үөһээ Бүлүү бөҕөһө успуорт маастара Эмэн Тимэппиэйэби кытта төрдүс эргииргэ финалга таххар иһин хапсыһыа. Оттон буолаттар кэннилэриттэн Уйбаа Эргэйэп, Афанасий Афанасьев 5 мүнүүтэ устата финалга таххар иһин хапсыһыахтара. Күндү доҕоттор, хапсаҕай түһүлгэтэ түмүктэнээтин кытта бу үрдүк үктэлгэ тоҥ маһа тосту тардар, ириэнэх маһы били тутар күүстээх-уохтаах мадьынылар Ньурба быйылгы Үрүҥ Тунах ыһыаҕын аат дарханнаатын былдьаһыахтара. Аха мас тардыһыытын таптааччылара быйыл аан дойду тэттис чемпионатын уу харахтарынан көрөн, телевизорынан көрөн, араадьыйанан истэн тутум үрдэ сылдьаллар. Эйне гынан дьэ, Ньурба ыһыаҕын быйылгы мас тардыһыыта түһүлгэтэ эмиэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллыахтара. Олонно хапсаҕай түһүлгэтигэр киирсибит Республика чемпиона, Россия призера Дьулустан Андреев эмиэ кыттыаҕа. Дьэ уолаттар финал Бүөтүр Уһакап уонна Жакоб Хеменов иккиэн спорт маастардара. Бүөтүр Уһакап 83 сыллаах төрүөх, Жакоб Хеменов 96 сыллаах төрүөх, утарсааччытыттан 13 сылынан балыс, Инньэ гынан баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас киирсэллэр, хапсаҕайга көмүс көлөһөннөрүн тохпут улахан маастардар. Петр Оһоков өрөспүүбүлүкэ 2005 сыллаах 5 киилэҕэ чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ 2004 сыллаах боруонса призера, өрөспүүбүлүкэ 2007 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Инньэ гынан Аҕаатырбыт бөҕөһө Ньурба Ньургуна Петр Ильич Алексеев бирииһигэр аатыгар ыытыллар республика чемпионатын медалларын толору кавалера кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса медаллардаах Петр Уһукап кыһыл муннук. Кини 2005 сыллаахха Манчаары Баһылай маҕаратынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тиийэн Майаҕа Манчаары Баһылай уһаттыс патриархын хапсаҕайга үрүҥ көмүс призера буолбута. Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при республикатааҕы турнирын 2005 сыллаах үрүҥ көмүс призера, 2006 сыллаах үрүҥ үрүҥ көмүс призера Петр Оһоков, 2005 сыллаах чемпиона. Жаков Хеменов баалынан кыайан иһэр. 2 минута хаалла. Жаков Хеменов спорт маастара, полиция сержана. Бырааттыын аҕыһына бириистэригэр 18 сылга ыйааһыныгар 75 киһитэ чемпионнаабыта. Ньурбаҕа Владимир Ефимов бирииһин чемпиона. Ис дьыала миниистирин түһүлгэтигэр 19 сыллаах ыйааһыныгар 68 киһиттэн боруонсалаах. Алмаастаах миинэй бастакы маастар Аркадий Никифоров бириһигэр Хирдэ иккистээх Үөһээ Бүлүүгэ Никита Көстөкүнөбүс Дуоктарап бучуттаан бирииһин 21 сыллаах уһатта киһиттэн чемпиона уонна 21 сылга Дьокуускайга тиийэн Хаха иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар Художественнай комитет бирииһин 62 киһиттэн боруонса призера Жакоб Хеменов көх муннук. Егор Алексеев билигин Нам улууһун модутугар бочуоттаах ынньалаҥ олорор биир дойдулаахпыт Чаппандан төрүттээх эппитим курдук түөрт Бүлүү улууһуттан собус соҕотоҕун көҥүл тустууга Советский Союз спордун норуоттары кытта кылаастаах маастара. Кини бииргэ төрөөбүт убайа Баһылай Николаевич Алексеев Россия 85 сыллаах чемпиона, икки төгүллээх призера, Герой куорат Москва сэттэ төгүллээх чемпиона. Алексей Сопронов бронзу омуктар Сават диэн боксаларыгар аан дойду үрүҥ көмүс призера. Василий Васильев аан дойду кикбоксиҥҥа икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун аан бастакы үтүөлээх маастара. Василий Васильев 65 сыллаахха Хорулаҕа төрөөбүтэ, 94 сыллаахха Азияҕа, 94 96 Европаҕа, аан дойдуга 95 97 сылларга бастаабыта. Время! Якоб Семенов иккин улахсаанынан кыайыны түстэ уонна финалга таххар иһин 5 мүнүүт устата Хемен Тимофеевы кытта киирсиэҕэ. Куот роботун быһа тардан ситтэрэбит барыта холбонно үчүгэй буолла. Финалга таххар иһин 5 мүнүүтэлээх киирсии. Баал төһө баҕарар Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын тиллээччитэ Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт төрдүс курсун студена, спорт маастара Уйбаан Сергеев уонна Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев. Кыһыл муннуктан тустар маастар Уйбаан Сергеев 99 сыллаах төрүөх. Хаҥалас Васильев кини аҥаардас Манчаары Баһылай Испатыйаанатыгар алта төгүл кыттан атаҕын 12 кыһыл көмүс, эппэ үрүҥ көмүс, 19 медаль кавалера буолан Виталий Васильев атах оонньооччуларга республика рекордун олох тупсаран уонна олохтоон турар. Виталий Васильев атах оонньуутугар куобахха 12 туоска 4 миэтэрэ 13 сантиметры түспүтэ, кылыыга 46 миэтэрэ 92 сантиметр, буурга 47 миэтэрэ 106 сантиметр, үс көрүҥ түмүгүнэн 133 миэтэрэ 5 сантиметры көрдөрбүтэ. Оттон үс көтөх түрүйэн ойууга 15 миэтэрэ 83 сантиметр түһэн Виталий Васильев муҥутуур кыайыылаах Ньурбаны ааттаппыт атах оонньооччу буолар. Ньурба сирин хапсаҕай түһүлгэлэригэр элбэхтик ааттаппыт бөҕөс Республика 2003 2009 сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар икки кыһыл көмүс, икки үрүҥ көмүс, түөрт боруонса, барыта 10 медаль кавалера, Манчаары Баһылай Спартакиадатын үс төгүллээх боруонса призера Василий Афанасьев болорор көрөн кэбиһин Ньурба Ньургуна. Дьоҕо кэмҥэ финалга таххар иһини Уйбаан Сергеев уонна Афанасий Афанасьев кытаанах хапсыһыылара. 5 мүнүүтэ киирсиэхтээхтэр. Биир мүнүүтэ от секунда хаалла. Афанасий Афанасий Афанасьев Дьокуускай куоракка үс диэбэттээх оҕус спортивнай оскуолаҕа тустуу оскуолатын толоро ааспыт бөҕөс. Республика сүүрбэстэригэр диэри эдэрдэригэр Хакааччы билиһигэр республика түһүлгэтин үс төгүллээх призера Афанасий Афанасьев бүтэһик мүнүүтэ батта Уйбаан Сергеев кыайтаран иһэр. Уйбаан Сергеев баал ылбыт, интегранан Уйбаан Сергеев чорбохтоох. Афанасий Афанасьев кыайтаран иһэр. Арбитр Петр Додохов Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатын бүтэрбитэ. Бал Бал Аҕа республиканы спортун маастара, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, Чурапчытааҕы физкультурнай институт төрдүс курсун устудьуона Уйбаан Сергеев уонна финалга таҕыста. Эмэн Тимофеев, Дьаакап Хеменов кыайылаан кытта 180 тыһыынча хоккобой суумалаах матаһыыкыл иһин алта мүнүүтэ устата киирсиэҕэ. Улахан аһыннаахтары Бүөтүр Көстөкүүнэп Ньурбачаантан финалга таххан олорор. Кинини кытта 300 тыһыынча колайын киирсиигэ быраабыларыһын хапсыйа ыҥырыллаллар Александр Андреев, Николай Николаев. Кыһыл муннуктана Александр Андреев кыайыыны түстэ уонна финалга таҕыста республика 16-тан 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, республика кытараллаах чемпиона, үс төгүллээх боруонса призера Николай Николаев Бүлүү дьаккана. Ыам ыйын бэһис күнүгэр төрөөбүтэ. Бэһис күнүгэр Рэй Степан Андреев томточчу туолбут. Дмитрий Паркин Андреев Советский Союз уонна бочуоттаах маастар Турган спортка үтүөлээх үлэһит. Саха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ успуорт лауреата, успуорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар Сахаадыс ассоциация сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Ньурбулуһун бочуоттаах гражданина. Манчаары Баһылай 90 сыллаахха Горнайга ыытыллыбыт 12-ис, Манчаары Баһылай 93 сыллаахха Покровскайга ыытыллыбыт 13, Манчаары Баһылай 95 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүгэ ыытыллыбыт 14 патриархын абсолютнай чемпиона. Ыйааһыныгар 68 69 сылларга уолаттарга 71 сылга улахан дьоҥҥо чемпионнаан баран Москваҕа тиийэн киин физкультура институту бүтэрэн Спартак общество чилиэнэ буолан Урожай общество бөҕөстөрү кыттары Манчаары спартакиадатыгар кыттыбатаҕа. Кэлин успуортан уурайан баран 93, 95, 97 сылларга ыйааһыныгар бастаабыта. Инньэ гынан кини Манчаары спартакиада сэттэ төгүл кыттан тоҕус кыһыл көмүс медаль кавалера. Өбүгэлэр оонньууларын бастакы иккис үһүс фестивалын абсолютнай чемпиона. Сибиир уонна Дальнай Восток норуоттарын спорт национальнай көрүҥнэригэр спартакиадатын Куреш тустууга икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Республика промышленнай оройуоннар спартакиадатын абсолютнай чемпиона. Хах эрин 92, 93, 95 сыллардаах первый ньиэбиндээх чулуу хапсаҕайдьыта. Россия көҥүл тустууга 77 сыллаах боруонса призера. Киев куоракка герой Арсенал Левистар Карагандаҕа Нуркен Абдиров, Дьокуускайга Министрдэр Сэбиэттэрин бирииһигэр Бүтүн Союзтаах турнирдар чемпиона. Аркадий Теледзе бирииһигэр Бүтүн Союзтаах турнир икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Герой куорат Москва икки төгүллээх чемпиона, 94 сылга Италия удаатыстыбатын киин куората Римҥа аан дойду ветеран маастардарыгар ыарахан ыйааһыҥҥа Россияттан бастакы чемпион. Көҕүс тустууга Саха сирин Хеттон Хеттон алта, хеттон тоҕус, аҕыс уон, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 91, 92, 94 сыллардаах 10 төгүллээх чемпиона, 86 сыллаах үрүҥ көмүс, хеттон 1 сыллаах боруонса призера Юрий Степанович Андреев кини аатыгар бүгүн түһүлгэҕэ хеттон килэҕэ диэри уоһэтте уон ыарахан ыйааһыҥҥа 11 бөҕөс кэлэн кыттан, билигин түмүк хапсыһыылар ыытыллыахтара. Хеттон кэлиэхиннаахтарга эттэкиһиттэни. Уйбаа Сергеев Үөһэ Бүлүү финалга тахсан олорор. Кини кытта чемпион үрдүк аатын былдьаһыытыгар быраабылар иһин финалга таххан иһин хапсыйалар ыллаллар. Саха Республикатын спордун маастардара Хэмэн Тимэппиев Үөһэ Бүлүү, Жакоб Хэмэнов Ньурба. Алта мүнүүтэ киирсэллэр. Баал төһө баҕарар. Хаһан уоннуктан таҕыста Хэмэн Тимэппиев Үөһэ Бүлүү. Индия судаарыстыбатыгар Азия континенын 11 сыллаах чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Бүлүүгэ баһылык Мээсэп бирииһин сэттэ километры абсолютнай чөмпүйүөнэ. Утассаачыта Ньурба Ньургуна Дьаакап Эмиэнэп 96 сыллаах төрүөх. Кыайыы түстэ уонна финалга таҕыста Саха сиригэр саамай элбэх спорт маастарыытын таһаарбыт хапсаҕай уйатын аатырар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сэмэн Күлэппэев 1985 сыллаах төрүөх Саха Республикатын спордун маастара Баһаардаах Рана Байыһа. Энньэ санааны эттон кэлэҕэ диэри уһаттан оҕустубутугар Ньургуһун дьаһалтата туруорбут 180 тыһыынча хуймалаах омук мас матаһыыкылын иһин киирсэр буоллулар. Саха сиригэр хапсаҕай уйатын аатырар Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттара, Саха Республикатын спордун маастардара Уйбаан Сэмэн Тимофеев. Күндү көрөөччүлэр, быйыл барыта юбилей сыла. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ автономияны ылыммыта 100 сыла. Ахсынньы күнүгэр Эриэскэ Союз төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ыам ыйын 19 күнүгэр биһи көлүөнэ киэн туттубут пионерабыт төрүттэммитэ 100 сыла буолбута. Аны Хакайра Россия судаарыстыба холбоспута 390 сыла. Дьоллоох Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 390 сыла. Уоннаттан өс икки сыллаах тохтобул кэнниттэн өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар үрүҥ тунах ыһыахтар үрдүк таһымнаахтык ыытылла тураллар. Аҥарыллаллар Уйбаа Эргиэйэп, Сэмэн Түрэппиэйэп, Уһатты бөҕөстөн сиидэлэнэн Үөһээ Бүлүү уолаттара аар ханаатын былдьаһа 160 холкуобайдаах омук матаһыыкылын иһин киирсэллэр. Эрчимнээх эдэр саас Уйбаа Эмиэнэп, баай опыт Сэмэн Түрэппиэйэп. Аҕыс мүнүүтэ киирсэллэр эбит. Эмэн Түрэппиэйэп 85 сыллаах төрүөх. Уйбаһаргыйап 99 сыллаах төрүөх. Эллекинэн дьэ утас. Ахсаанньыттар хуоттаах эрэ. Эмэн Түбэккэйэп каһыл муннук 85 сыллаах төрүөх. Оттон Уйбаһаргыйап 99 сыллаах төрүөх. Инньэ гынан Эмэн Түбэккэйэп 14 сылынан аҕа. Нэһилиэгинэн баай оппут уонна эрчимнээх эдэр саас киирсэллэр. Эмэн Тимофеев баарная хараана байыаһа, ол иһин ити кыһыл өҥү олус сөбүлээн таҥнар кини кыһыл өттүттэн киирдэ. Индия судаарыстыбатыгар ыытыллыбыт Азия континенын 11 сыллаах чемпиона. Саха Республикатыгар 2009 сыллаахха 55 киилэҕэ сүүрбэт киһиттэн 14 сыллаахха 62 киилэҕэ ыйааһыныгар 103 киһиттэн икки төгүллээх чемпион. Улаханнаахха 27, 12 сыллаахха 33 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс чемпион. Хаҥалас хаптаҕайын күөрэ түстэ уонна бэйэтин баайыскатынай олоҕор Ньурга икки төгүл чөйбүт кыһаллаах Акаас сыыттарыттаммыта сүүс сыллар анаммыт Үрүҥ Тулах ыһыаҕын аат дарханыгар туһаатынан Түөрт амарах аата Сэлээн Күлэппэ үөһэнилэр. Эбэн Күлэппиэккэ матаһыакылын киэһэ 11 чааска туттарыахтара. Баһаалыста бараҥҥын аһаа көмүскэйис Өссө күүстэ эҥэрин. Атаһыыкыл үөһэ билигэ барар буолла. Дьэ билигин 300 тыһыынча Өттөлөһүн дьаһалтата буолбута. Аҥырыллаллары Петр Константинов, Ньурбачаан Кыһыл Муннук уонна Николай Николаев быйдаттана. Петр Константинов Петр Константинов тоҕуһуон алтаһыллах Ньурбачаан бэйэтин кэмигэр Чурапчы институтунай институтун бүтэрбитэ. Инньэ гынан Чурапчы тустууга оскуолатын толоро ааспыт бөҕөс. Бүөтүр Көстөкүүнэп Тоҕуһан алта сыллаах төрүөх буоллаҕына Николай Николаев алта сылынан аҕа тоҕуон сыллаах төрүөх Николай Николаев бэйэтин кэмигэр Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педагогическай кэллиэһи бүтэрбитэ. Билигин эмиэ ол үөрэммит кыһатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар Бүлүү дьокконо. Бүөтүр Көстөкүүнэп Азия оҕолоро норуоттар кытынааҕы бэһис хартыына оонньуу боруонса призера. Быйыл эппис спортивнай оонньуу улаха. Түстэ уонна Аар Дархан быраатын ылла. Кыайыннанан Сахалын уон сыллаах абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын кыталла чемпиона, үс төгүллээх боруонса призера, Бүтэй Бүлүү Бүлүүбэт Үрдүк аҕата Николай Николаев. Хакындыгыраачыла ханна да барымаҥ, билигин тоҥ маатастытаттар ылыылах таһыбыны тутар, күүстээх уохтаах манньыгылартан мас тардыһыларын күрэҕэ буолаҕа.